Үтүө күн буолуохтун! Күндү Сахам сирин дьоно, күндү истээччилэрим бүгүн атырдьах ыйа 16 күнэ. Бэнидиэнньик дьэ күүтүүлээх ардахпыт бээһээ бөөлүүн түстэ. Үс сантиметр курдук күүскэ түстэ. Ол гынан баран дьэ айыыларбыт маннык илдьиттииллэр бука диэн ардах кэллэ диэн уоскуйумаҥ дииллэр. Алгыскытын, алгыскытын тохтотумаҥ дииллэр. Наһаа ыараханнык кэлэр дииллэр. Ардах. Ол иһин бука диэн өссө даҕаны алҕаан биэриҥ. Өссө даҕаны ааттаһан көрдөһүҥ дииллэр. Тоҕо диэтэххэ, күүстээх эрэ ардах, уулаах эрэ ардах тыа баһаран тохтотор кыахтаах. Наһаа умайдыбыт, наһаа киэҥ сир умайда. Ону күүстээх ардаҕы, уһун ардаҕы түһэрэн, баһаары барытын умуруоран, сири нүлсүтүөхтээхпит. Оччоҕуна эһиил ол умайбыт сиргэ саҥа тыа эмискэ үүнэн тахсыаҕа. Куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы, ити тыа баһаара, биллэн турар, туох баар ити эргэ чөҥөчөктөрү ытыйбыт, ол-бу от-мас көмнөҕүн барытын уматан кэбистэ. Онно сүрдээх элбэх араас били микробактерия үөскүүр эбит. Ол иһин биир өттүнэн ити баһаар эмиэ сүрдээх туһалаах дииллэр. Иккиһинэн буоллаҕына, манныгы көрдөһүҥ дииллэр. Дьэ билигин ити сүүрбэккэ чыһылтан кууллаах хаччыны сүгэ сүгэн айманарбыт кэллэ. Онно бука диэн көрдөһүҥ дииллэр. Дьон айманыыта негативнай энергия ардахха кубулуйдун диэн айылҕаттан көрдөһүҥ дииллэр. Оччоҕуна дьиҥэ ити дьон айманара курааны тардар. Ол гынан биһи оннук алгыстаатахпытына көрдөстөхпүтүнэ, дьон айманара ардахха кубулуйуо, оччоҕуна өссө күүстээх ардах түһэн баһаары умуруоруо, сири ньүөлсүтүө диэн, ол иһин бука диэн дьэ бу оннук көрдөһүҥ дииллэр. Дьон айдаан айманара ардахха кубулуйдун диэн оннукка көҥүл биэрдилэр үөһэттэн. Ол иһин алгыспытын тохтоппоппут. Билин даҕаны батырдьах ыйа бүтүөр дылы ардахпытын көрдөһөбүт. Уонна дьэ ити дьон тыла санаата, айманыыта ардахха кубулуйдун диэн оннугу көрдөһүөххэ үөһэ күүстэртэн айыылартан. Онно кинилэр сөбүлэҥ биэрдилэр. Ол гынан баран үчүгэйдик көрдөһөн алгыстааҥ дииллэр. Оччо биирдэ оннук гыныахпыт дииллэр. Оннук гымматаххытына барыта дьэ кураан буолуо, барыта ити дьон айманыыта барыта эмиэ баһаар буолуо диэн. Үрдүкү